Gracias, gracias. Vamos, Chuchi. Tú mismo, tú mismo, tú mismo.
Hola. Saluda, saluda. Hola. Ganamos. ¿Cuánto ganó? 3-0, muy bien. No me acordó la de 6 segundos, no la sabía. No la sabía. Claro. Luchito, hola. Ese Luchito. ¿Dónde está Hermes? Vamos a ver, ¿dónde está Hermes? ¿Dónde está Hermes? Ahí está. Ahí, vamos a Toma ver. una foto ahí con tu cámara y lo imprime, ¿no? No, si está grabado todo eso, ¿no? ¿Con el tuyo? No, no, conmigo no. Ya, espera, vamos a ver. Hermes, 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 saluda, saluda. ¿Y qué tal? ¿Cómo quedaron? ¿Cuánto quedó? 3-0. Estoy grabando, ¿eh? Ahí va. No, tenía para tocar, ¿no? Te faltó tu gol nada más, Hermes, ¿no? Oye, para tomar una foto ya no, ya. ¿Ya terminó el partido ya? Ah, ya. Chicos. Oye, vamos a Hermes, para tomar una foto. Ven. Ya, es que está grabando ahorita, ¿cómo lo paro? Está grabando ahorita.